le liv, i apèl Flore Magigador. Elle est illustrée par TM, donc c'est le papa de Tiburce. C'est inspiré donc de la vie de Raymond Lucas, qui devient Ti Lucas. Si zistoir-la lé mantèr, la pa moin lotèr. Gramoun lontan lotèr. Kriké, kraké. Dan viraz, vilaz Zaviron, néna in ti garson i ravaz bonpé. Banna i kri ali Ti Lucas. La préface, na dé fon-d-kèr de Patrice Trottard. É an fèt, listoir la komansé parske ma la ékri in ti nouvèl, donk sé lé 10 promié zistoir. É ma la gagn le pri coup de cœur Daniel Honoré. Ma la dékouvèr ke shak pié d'boi, an fèt, navé in zistoir. Mé in zistoir mazik. Mémé i oi Tilou é Ti Lucas i kashèt dan pié tamarin. Marmay, lé midi, rès pa dan pié d'boi. Bébèt i koné pa la foi, bébèt i koné pa la loi, i rod ansou pou zouk in marmay. Souvan i di, ouais, kréol lé sipèrstisié. Par égzanp, boit santèr, i fo mèt in piès desou, tamarin, i di, bébèt i rod ansou, et cetera. É zistoman, la rankont avèk mésyé Raymond Lucas, sété vréman sa. Li la ésplik amoin, bin, kan i di ke midi, na bébèt sou pié tamarin, bin, bann siantifik la montré ke vréman, kan sé lèr midi, bin, le tamarin, i larg in gaz, sé in gaz alusinozèn. Donk, si ou dor desou, bin, ou voi bébèt. Sof ke pou transmèt sa, bin, zot i mèt in rakontaz zistoir. É ziska zordi, nou koné, bin, i fo pa alé sou pié tamarin. Mon dézir, sété vréman de ke, bin, bann marmay i port in regar diféran sur, bin, lé gramoun, ke kan gramoun i koz, ah, té, pépé i koné sa, té, mémé i fé sa kom resèt. É pi, sé osi in volonté, bin, kan ou di marmay désine in sapin, bin, li koné otomatikman koman i fo fé. Ou di ali, bin, désine in pié mouroung. Pourtan, na plin partou, in, li koné pa. Ma la pa invanté lé kont. Sé pou sa ke nou lé la BDR isi, parske ma la fé mon promièr roshèrsh, sété isi. Donk pou moin, sété vréman alé, bin, rod lé zistoir lontan su nout pié d'boi. Le liv lé ékri an biling, sétadir in koté na fransé, in koté na kréol. Pou moin, lé inportan parske, bin, moin lé dan in zénérasion, an fèt, ou la di amoin, i fo koz bien fransé pou alé fé lé zétid an Frans. Sé pou sa ma la fé 20 an ayèr, koi, déor. Kan moin lé revni, moin la di, té, bin, an fèt, sé in parti de moin ki me mank, koi. É sa, on nous apprend jamais à valoriser. On a presque honte quand faut cacher l'accent, faut bien parler français, ou quand on fait des fautes de français, i di anou, ah bin, fransé lé makot, et cetera. É bin, quelque part, moin, sé vréman de dir, bin non, nout kiltir lé la, koi. I fo èt fièr, é sé pa parske nou koz kréol, nou pé pa gingn koz fransé, é sé pa parske la kaz, sé la kiltir kréol ke mi gingn pa fé zétid isi ou ayèr. Donk voilà, sé vréman sa ki lé inportan. É sirtou, bann gramoun, bin, zot lé vié, koi. Donk vréman, sé sa pou moin la transmision, koi.